Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье шумудни са йис я и коронавирусди вири дуьньяда вичикай хабар гузва, къвердавай начагъбурун кьадар артух жезва. Лагьана кӀанда, гьам коронавирус, гьамни стӀал жен, гилбурал алава хьанвай хъуьтӀуьн вахтунда жедай маса хумаярни. Лагьана кӀанда, чи райондин больницадин работникри еке тир кӀвалах тухузвайди я и азардин вилик пад кьун патахъай, начагъ хьайибур сагъар хъувун патал. Райондин администрацияда гьар ислен юкъуз тухузвай совещанидал ЦӀербедин кьилин духтур Жафер Къурбанисмаилова гьахъ-гьисабизвайди я, гьихьтин кӀвалах тухвана кӀанзаватӀа, тагькимарзава кӀвалахрал алай работникар. Гьелбетда, еке метлеб авазва идарайра кӀвалахзавай инсанар начагъ тахьун патахъай вилик пад кьунин кӀвалах. И рекьяйни чи райондин больницадин медработникри кӀвалах тухузва. Гьабуру неинки инсанар кьабулзава райондин больницада, махсус бригада физва хуьрериз, гьанрани агьалийрин сагъламвал ахтармишзава, герек рекьяй медицинадин куьмекар гузва. Ингье эхиримжи йикъара райондин духтуррин бригада райцентрдал алай идарайриз къвезва, гьана инсанрин сагъламвал ахтармишзава, анализар къачузва. Къени абур и райондин центрдал алай пуд мертебадин административный идарада абуру агьалияр кьабулна. Исятда авазва райондин образованидин управленидин начальник Гьуьсейн Шихбабаеван кабинетда. И анализар къачунин метлеб квекай ибарат я, шумуд касдиз куьне анализар къачунатӀа, чаз инал суьгьбетда гьа медицинадин работникри чпи. Очередь къачуна, 58 касди къачуна, аламайбур, документар гвачирбуру чна инал центрдал алазва больница, ша, гьабурузни гьанал къачун хъувуна давамарда. Амма инсанризни виридаз герек хьайила, виридалайни кӀанзавай шей паспорт, СНИЛС и полис. Гьабур гвач, гвачиз абур чи документар кьабулзавач. Чи кӀвалахни гьакӀ фин тавурай, куьне авур кӀвалахарни гьакӀ тахьурай, виридаз гьабур объяснять ая куьнени. Атайла гьа документар гвач лагьана, чалай кӀвалах чна авазвайди я, мад вирида прививкаярни я, куь сагъламвални хуьх. Вири инсанриз Аллагьди куьмек хьуй, садни начагъ тахьурай. Амин, я Аллагь, гьам чи везифа я вирида. И анализар къачурла абурун нетижаяр мус агакьзава инсанрал? Гьабур, если абуруз положительный хтайтӀа, чи духтурри сразу хквезвай, чна гьабуруз виридаз хабарзавайди я, вирида номер телефонарни чна къачузвайди я. А если абур через неделю, гьабур гьазур жезвайди я, отрицательный абур результатар. Куь анализар куьне тухузва, гьадан нетижаяр гьихьтинбур я, начагъбурун кьадар гзаф яни, тӀимил хьанвани, гьи гьал я? Ну, исятда, конечно, исятда гзаф ава. Къвердавай гила центральный телевидениедай лугьузва, авайдалай тӀимил хьанва начагъбур лагьана, а так исятда самый пик гзаф ава начагъбурни, положительныйярни гзаф хквезва. Ну, и вахтни гьахьтинди я ман, январь, февраль, хъсан вахт я, хумаяр, грипп галукьдайди я. Гьа рекьяй райондин центральный больницада герек дарманар авани, гьикӀ я? Вири ава, дарманарни ава, начагъбуруз, пневмония хьайибуру чи духтурри вири дарманарни гузвайди я, авай дарманар чна апана авунвайди я инсанриз. Ну, гьарда вичелайни гьам зависимый, чпи начагъвилин абур вилик пад кьуна, язавай вакцинаяр яра, садакайни са шейиникайни кичӀе тахьурай, вакцина обязательно яна кӀанзава, яра. Эвелда лугьузвай тир хьи, коронавирус са касдивай 60 гьалай винихъ яш хьанвай инсанрик. Гила хьи, гьайиф хьи, аяларни начагъ жезва лугьузва, гьа рекьяй гьал гьикӀ я? Гьабурни гила чӀехи духтурри чизвач, чаз гила кӀанзавач. Гьабур вилик падни абуру кьазва лугьузва, грипп, гьа ОРВИ, ОРЗ лугьузвайди авазва инсанри, ну, анализрай гила акъатзава, гьа ковид положительный акъатзавайбурни ава, гьелелигда акьван начагъ аялар авач, хьунни тавурай. И гриппдин азар акатзава ман, хъуьтӀуьн вахтунда жедайди, грипп галукьдайди. Гьа и гриппди таъсир ийизвани атӀа стӀал жемдиз, коронавирус акатуниз, гьихьтин алакъа авани абурун арада? Вилик пад кьун тавун хьайитӀа, эхь, авазва. Вилик пад кьун тавун хьайитӀа. Вакцинацияр авуна кӀанзава, авур инсанриз регьятвилелди алатзава. ГьакӀ хьайила чи инсанарни са кӀус кьван чпи чеб грамотныйвилелди авурай гьа вакцинациярни. И хуьрера сада начагъ инсанар ава, абур духтуррин гуьзчивилик кваз кӀвалера ава, абур амбулаторный авазва, исятда. Гьабур гьайиф хьи, заз чизва, махьтин чаз ахьтин ванерни къвезва. Ихьтин хайир-шир хьайила, гьа инсанар экъечӀна физвалда, атӀа мехъерик, рагьметдиз фейи кас хьайитӀа гьанал физва. Гьабур заз чиз, дуьз туш гьабур, абур кӀваляй ацукьна кӀанда, начагъзамай вахтунда. Конечно, абуруз виридаз лугьузвайди я. Физ хьайитӀани маскаяр алукӀна фена кӀанзава. Азардин вилик пад кьван са духтурдилай аслу туш, гьар инсан вичелай аслу я. Дуьз гаф я. Дугъриданни, инал винидихъ лагьай гафар вири гьахъ я, за гафарал рази я. Чна чун хуьнин патахъай сад лагьайди пешекаррин меслятар кьилиз акъудна кӀанда, вакцинация, ревакцинация авуна кӀанда. И пуд лагьайдини, и вичин средства индивидуальной защиты лугьудайдаз, маскаяр, перчаткаяр алукӀна кӀанда, жезмай кьван дистанция хвена кӀанда. Гьа и пешекаррин меслятар кьилиз акъудна хьайитӀа, начагъвилерни тӀимил жеда. Кьвед лагьайди, заз и телевиденидикай менфят къачуна чи медицинадин хиле кӀвалахзавай работникризни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Накь дугъриданни чаз группадиз хтайди чи оперативный штабда ана, что пока трёхэтажкада тестар къачуз лагьана. Заз и чи вири работникрал агакьарна, паспорт, СНИЛС гваз ша лагьана, и страховой полис, и инал къачуна. Гила бязибур рахазва, ма абур вад къалай хтана, пуд къалай хтана. Инал квез винидихъ лагьайвал, если гьана тахьуй садазни положительный къани хьайитӀа, абуру чпи тадиз хабарзава, а авач лагьай результат, а вад къалди, ругуд къалди хтана агакьзава, гьам хьун тавуй садазни. ГьакӀ хьайила за мад сеферда эвер гузва виридаз, ша чна пешекаррин меслятар кьилиз акъудиз, чна чунни хуьх, вири Аллагьдини хуьх.